nalainai. Ang puila no koinai chini VC ni wngwi chini oro puila swkang lamsokmani kok narwkna bagwi, local VC ni no chini borom gwnangjwk, monitoring committee ni member borom gwnangjwk. Norok aro jara rignai kiba khwtwng malangnai, khwtwng ya, sorry. Wngkha gunda. Norokno chini rignai eba gunda tei khelani, chini thwngma manwi rok chwng baknai. Aboni bagwi kwbang kok saglak. Norok khwnana chini bubagra tamsa. Chwng chini Tipra Motha simi ya, je chini ponchayat je election wngya wng tongmani 10 bosor ya, tabuk hwnkhe 15 wngna thang tongo. 15 bosor je election wngya, abo 15 bosor thangkhai tabuk chini ponchayat election wngnai. Ponchayat election tang wngya norok saimana baksa le, tei phano ang kisa sai khwnanai. Tini nainadi chwng chini ADC hapang. Chwng ADC o tabuk sabo twijul tong, chini bubagrani bisingtwi chwng chini Tipra Motha chwng twijul tongo. Kintu ba chwng chini bubagra wngthu, ba chwng jara party khainai wngthu, Tipra Motha wngthu, chwng je rina muchungo manwi jotono kintu chwng ri mansukya. Tamni himale chini je manthai sokthai chwng abo maya. O mayani bagwino chini bubagra chini bagwi, nongni bagwi, chini bwsa bwtwi, chini buphayung, eba buta, kaka, mama, mami, jotoni bagwi tini chini bubagra fight khai tongo. Tamni hinile fight khai, chini chwng Tiprasa kwrwini bagwi chini bubagra fight khai tongo. Abo norok thaichibo khwnana chini bubagra tamo sai tong, bo 50 lakh taka khibwi tini chini o ponchayat election khaina bagwi bini nijini pocket bai khibwi bo o case khai tini bo kwplai wngjak eba jitijak. Chwngno chini BJP hapang je ponchayat election tangwi khaiya, abono ang kisa nongni bwskango swbai sugrup sai khenanai. Chwng saimano chini ADC hapango direct funding abo chini dabi tongo, chini bubagra bisingtwi land rights tongo, chini historical rok, chini manthai sothe kwbangma daito tongo, manthai tongo, chini tripartite je accord o chini bubagra bisingtwi, o chini direct funding rok chwng maya ni bagwi ADC hapango rina muchungo chwng jotono ri maya. Abo hai tongkha. Tabuk norok bujina ang kisa swbai no sanai. Chwng jodi chini Tipra hao tamnai bongni bukung kolok eba wansa bai chwng susa khe kai tin bage ek bag chwng kwlaio. Hwnkhe tamo 100 jono chwng 30 theke 35 jona chwng borok kwlaio. Chwng abo saimano na, wansa bwswk bang, chini Tiprasa bwswk bang. Mane 100 jon wansa hwnkhe chwng Tiprasa 30 theke 35 jon. Hwnkhe a onusare jodi chini rang, chwngno chini manthai nake bahai kwlai, jemon oni bosoro bwswk 26 theke 28 lakh, sorry, 28 hajar koti abo phaina kwlaio. Kintu tabuk teibo barikha abo. Haiphano ang agini kokno sanai je 27 theke 28 lakh koti jodi chwng bosoro manna kwlai khe kai, tin bag khena kwlai hedeba 100 jodi chwng 30 ba 35 wngkha kai, 28 lakh o chwng jodi abono bag khe bwswk kwlai, 3 nong 27,